Hello ka na. Hello. Hello, Mama Angie. Dali. Masi Mama Angie. Uy, kay Lolo Omi. Masi Lolo Omi. Lolomi. Kay Tito Ryan. Masi Tito Ryan. no pera. Oh, gagalit sa'yo si Tito. May pera na si Tito. Dali, oh. Si Tito. Oo, dali, oh. Ayan, gusto mo ba yung mamay? Bigay sa'yo ni Lolo Omi, tsaka Mama Angie. Dali, love mo si mamay. Bilis. Oo, di ba yan yung magay ni Lolo Omi? Asan yung damit? Bigay ni Mama Angie maganda. Tsaka ni Lolo Omi. Oh, bilis, kunin mo, dali. Dali, kunin mo. Pakita mo kay Mama Angie. Tsaka kay Lolo Omi. Bilis. Wow. Gusto mo ba yung damit? Ganda. Susukat mo? Tu veux? Comme ça? Nasa ang musa. Uy, sa'yo yan. Wow! Kailan mo susuot yan? Kailan susuot ni Danica yan? Danica! Kailan isusuot ni Danica? Danica! Kailan isusuot ni Danica? No, si Danica yan. Uy. Pwede nila ni Pilipin. Kasi masikip to. Oo. Di pwede kay Pilipin kasi masikip kay Pilipin. Si Danica lang yan. Asan pa yung bigay sa'yo ni Mama Angie na Barbie? Hindi na. Pakita mo dali yung Barbie. Yan. Dali, pakita mo yung Barbie. Angkor, nasaan? Di ba dami buko Barbie yan? Buko Barbie. Dali, dami yan eh. Wow. Pakita mo kay Mama Angie. Dali, Lolo Omi. Mama Angie, dyan Barbie. Uy. Di, merci ka. Merci, Mama Angie. Dali. Pati, Mama Angie. Ito Lolo Omi. Kay Lolo Omi. Ha? Merci ka kay Lolo Omi? Pati, Mama Lolomi. Buko, dami. Dami, no? Twa? Oh, angkak. At twa? Nasaan yung Dora? Wala no. Nasaan yung Dora? Nila. Uy. Tago nila ate. Pakita mo. Pakita mo. Tago. Oo.